Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan. Iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain tak manggil apa? Mbah. Nah, itu ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak, riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Said Husain ngendikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berapa jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya urip ngono kok. Kepala penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman sebagai pangeran wis. Periode rokokan sewanten. Ya jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sewanten. Rokokan gosip ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sewanten. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet ribet ya kan masyarakat Indonesia apa? Wah, mana kalau mikir Indonesia itu serugi, ribet dipikir orang-orang, ribet. Orang penyakit rawat di orang apa ya? Tapi yes mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoi rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ra ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang oleh dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh, terang kan orang kan dulu TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita dulu berita. Sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua tek, sakmu ini yo ana ilmu ngene. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia itu ribet, terang no angel. Padahal rokok koyo gambare seru, wong bolong apa? Tegor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Soal dari dia ngomong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Cuma sing Indonesia itu ribet, terang wong Indonesia itu angel. Jadi kalau orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu berdina di pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih ngomong ya. Ini santai. Kalau kan ada di Palestina, uang itu santai. Kalau berada di masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan, ya santai. Mutawifi gaite ya, kita jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi
Eling-eling ya, jadi Hamadan, Kom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe rada kacau. Jadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer, ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkon banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawa, apa wadi samawa wa ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wabariatin dan daratan. Jadi ono sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemari paloh Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang. Hah? Ono sama kok aneh. Pak, iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan jenenge ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa ya utawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedurunge iki apa maon banyu yang kau kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya itu yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahirnya Nabi wal baladina ing dalam negara aladikang layu dodu kang ora den ketok apa sasyaruhu wite balat walau ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketika pangeran kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minas syaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku ke ngantem ngawur ya mesti kena. Ya dak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minas syaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas uga. Ora beruang kudu nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang ya lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Itu luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem
Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Barjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam Barjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Nah itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi kulidha tihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya orang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk sing menonjol atau sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajar dino Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar apa? Iya ning wadhar. Ah ganti. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقى وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سنكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحلل له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين الثاني عشر شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian naduman inggilan apa surtuk. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknani ben paling gak bisa ngenangan paham ora pokoke ngenang.
Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu nggak pati meyakinkan. Oh, singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al farqu wal usul. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat, apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Lani Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu roja'na bi kulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih? Ingkila lamun den ucapno pengene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh? Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu? Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bi kulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinatal wujudi hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ane kula suwun Kangkang kudu seneng. Onone Nabi wis dadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Lane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Kesarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani di syuting nggak Allah video ini buat disetel rokok bakal kebul. Sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Kalau tadi urip yo bayangno kowe misale soben ning akhirat iku kan lakuan ning dunya kan di. Tapi ra wis Allah swarungan tok bluwadur ngisor pas angin. Lane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronem agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng dia fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya video mubek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok di wong loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Lah dari mare kele ya setan kok bunga. Isin to kan. Mau ono tok kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya
Ana kuwentong kowe melayu, pokoknya nak nganti tiba-tiba. Mau acem Mbak. Ora apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merempul sithik-sithik lho Mas. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan apa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin. Terus kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh itu nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtihali dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri waftiqori unadumani Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib Syekh yang populer tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kabun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikannya wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali yang pun kabun yang mimpinihim itu Said Abdullah Al-Haddad terus mulanya atau masuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali yang pun kabun. Terus itu makalah-makalah mutiara ini mun moga diwaca ingkilah